بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, 155-гӀа рогӀера суннат хьахор ду вай. Цу хьокъехь Пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдеш, иза суннатул хьамди Ӏинда руъяти сахьибил балаъ. Алхьамдулиллах аьлла Далла хастам бар ду и боху. Цхьа Дала балане лаьцна волу стаг вуй, и хьайна вайначу хенахь. ХӀо жайна яздинчо дӀадолало кхузахь: «Куллун наси мубталан». ХӀора адам ша дерриге Дала цхьацца хӀуманца зуьйш ду боху. Балане лаьцна бохург цхьана хӀуманца зуьйш ву-кх и стенца валахь. Къала Аллаху ТаӀала, Дала Къуръан чохь аьлла: «Ва наблукум биш-шарри вал хайри фитна». Оха зуьйр ду шу боху. Вонций, тӀаккха, масалан, къела елахь, я цамгар елахь, тӀаккха и санна кхидолу хӀумаш, сингаттаме долуш долу хӀумаш, вал хайри, диканций зуьйр ду шу боху Дала. Диканиг, масалан, вукхун вай хьахийначун дуьхьал догӀуш долу могушалла елахь, аьтто балахь, и санна кхидолу хӀумаш дуй, оцаьрций фитнатан, шуна цуьнах питана деш, шу зуьйш, шаьш хьовсур ду боху Дала, субхьанаху ва таӀала. И санна бала шайна тӀебеанчу хенахь, аша хӀун дийр ду? Шу собаре а хилла, Делан кхелана реза а хилла, Дала бохучу кепара чекхдевр ду, амма доха а доьхна, Дела реза воцург шайн багара дала а долуьйтуш, Делан кхелана оьгӀаз а дахана дуьхьал дойла собар эшначарах хир ду шу. ТӀаккха и баланаш массо а кепара ду боху. ТӀаккха АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, боху: «Яхтар ли кулли инсан ма юнасибуху минал балаъ лияхтабираху». АллахӀ Дала хӀоранна, хӀора адаман и бала ша хоржучу хенахь, цуьнца богӀуш болу бала хоржу боху боху, и зерхьама. «Фа хӀува яӀламу такъати куллин минна ва къудратихи». Аса АллахӀ Далла тӀех дика хаьа боху. Вай хӀоранна ницкъ кхочур дерг доцург а, цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьо зуьйшучу хенахь, хьан ницкъ кхочур долчунций зуьй хьо боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна Ӏамийна боху. И цхьа бала болуш волу стаг вайча, хаза хила долу суннат Ӏамийна вайна боху. Оцу суннатций вай тӀаьхьо лахо хьахор болу шиъ пайда вайна хир болуш, боккха ши пайда бу и шиъ боху. И суннат хӀун суннат дара хьуна аьлча, суннату хьамдиллахи Ӏинда руъятил мубтала. Дала цхьана балане лаьцна волуш волу стаг хьайна вайначу хенахь, ахьа «Алхьамдулиллах» аьлла, Далла хастам бар суннат дара иза. ТӀаккха Ӏумарс дийцина, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «Ман раа сахьиба балаин», шух милла валахь цхьанна гича, цуьнан вайча, шеца бала болуш волу стаг, Дала цхьана хӀуманций зуьйш волу стаг шуна вайча, факъала, тӀаккха цо аьлча боху: и зера, хьан дегӀехь хила йиш ю иза боху. Ӏеламнаха цуьнан хьадисана, шархь дечу хенахь билгалдоккху иза. Стаг а Дала цуьнан дегӀаций зе йиш ю, цуьнан дуьненций зе йиш ю, цуьнан динций, цуьнан дуьненахь долу хӀуманций зе йиш ю и боху. Динехь долу хӀуманций и муха хир ду хьуна аьлча, я цамгар йогӀу хьуна тӀе, я цхьа сингаттам богӀу хьуна, я цхьа меже йовхьа хьан, я дуьхьал хьуна безачарах стаг эшар, я и санна долу кхидолу хӀумаш. ТӀаккха, динехь хьо зер, масалан, муха ду хьуна аьлча, Ӏесаллица, цхьа зулам деш стаг хиларца, фасикъ волуш и хиларца, Дала лардойла цунах, Дала хьарам дина долу хӀумаш лелош, и стаг хиларца, масалан, я къаркъа молуш ву иза, я дуьхьал кхин хьашт доцург лелош ву и, масалан, я дуьхьал Дала тӀедехкина долу фараидаш кхочушдеш вац иза, мархий бутт бу, масалан, тӀебеана. И мархий бутт тӀебеана болушехьа, шегахь могушалла а йолуш, шегахь дуьхьал и кхаба дуьхьал аьтто а болуш, новкъахь воцушехьа, цӀахь волушехь марха ца кхобуш, хийла нах бу-кх, бусулба нахах. Лил асафи шадид. ТӀаккха и санна болу нах, я динехь баланехь бу уьш, я дуьненах долу хӀуманца цхьана баланехь бу и нах боху. И санна стаг хьайна вайчи, فقال, тӀаккха цо аьлча боху, олуш долу доӀа хӀун ду цигахь? الحمد لله الذي عافاني. Хастам АллахӀан бу, со Ӏалашвина волу, مما ابتلاك به. Хьо балане лаьцна волуш долу хӀуманах со Ӏалашвина волчу Далла, الحمد لله, Далла хастам бу аьлла. И дешнаш ахь аьлча боху. وفضلني, со толийна а волу, ай, и санна болчу нехан хьолехь со ца хуьлуьйтуш, царал со хьалаайина боху маьӀна ду-кх иза тӀаккха. Церан баланехь, уьш и нах болчу баланехь хьо ца хилча, хьо царал толийна хуьлуш ма вай тӀаккха. وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا, аьлла. Со толийна а волу, дуккха а ша кхоьллина болчарна тӀехь ша толаварций со дукха нахах со толийна волчу Далла хастам бу. Ай, эцу нахехь болуш болу бала Дала соьга ца кхачийтарна, и санна болу бала соьга кхаьчча, масалан, я меттахь хиларца, я цомгуш хиларца, я цхьа шеца бала болуш хиларца, я Ӏесаллехь хиларца, я, масалан, дуьхьал, вай хьахийна долуш долу, Дала тӀедехкина долу фараидаш дан дезаш вуй хууш а, уьш ца деш, баланехь ву-кх и стаг. Ша вожина цо ша оцу балане аса ла ца догӀарций, الحمد لله, Далла хастам бу-кх, и санна мархий бутт тӀебеанчу хенахь марха ца кхобуш болчарах со воцуш Далла хастам бу. Ламаз хан тӀекхаьччу хенахь ламаз ца деш, шайн луъучу агӀор дӀахьийзаш болчу нахах тера со воцуш, الحمد لله, Далла хастам бу боху маьӀна хуьлу цунна тӀаккха. И цо доӀа аьлча боху вай, хӀинца и хьахийна долу доӀа аьлча, Ӏарбий маттахь иштта ду-кх: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. Хастам АллахӀан бу, со Ӏалашвина волу, хьо балане лаьцна вина волу хӀуманах, хьо балане лаьцна волуш долу хӀуманах со толийна а волу, шен дуккха а хилла долу халкъана тӀехь толаварций. И дешнаш аьлча боху: إلا عوفي من ذلك البلاء كائنا ما كان ما عاش, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И дешнаш цо алахь, Дала и ларвийр ву боху, и ларваза вуьсур ма вац иза оцу баланах. Масалан, цхьа паралич йолу стагана тӀекхечи хьо, вогӀучу хенахь, и гинчу хенахь эли-кх ахь, и вай аьлла долу доӀа. И доӀа ахь аьлча, оцу баланах, كائنا ما كان аьлла цо, муха бала и балахь, ما عاش, и стаг дуьнен чохь ваха мел веха. И аьлларг вуй, и дуьнен чохь ваха мел веха, оцу баланах АллахӀ Дала سبحانه وتعالى ларвийр ву и баха. ТӀаккха мел коьрта ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай тӀенисдеш долу дарба, проблема мичахь ю хьуна аьлча, проблема вайгахь ю-кх. ГӀопал хиларехь, и ала дага ца дарехь, и Дела кӀезиг хьахочарах вай хилар бахьана долуша, и бала вайга вайца бу и бала. Амма вайна Дала سبحانه وتعالى массо а агӀора диканна тӀенисдеш, вай хийла дуьнен чохь дукха болу баланашах вай хьалхадала бахьанаш билгалдо-кх вайна. И доӀа аьлча, и вай хьахийна болуш болу ши пайда хӀун пайда бу боху тӀаккха муаллифо билгалдо кхузахь. أما الفائدة الأولى боху, дуьххьалера пайда, فهي الاعتراف بنعم الله علينا. И доӀа аларций пайда хуьлуш дерг хӀун ду? Хьо къера хилар. ИӀтираф къера хилар бохург ду, ахь признавать дар боху, оьрсийн маттахь аьлча, بنعم الله علينا. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайна дукха ниӀматаш делла хиларций, уьш вайна делла ду-кх аьлла хьо къера хилар ахь гучудаккхар ду цигахь боху. والذي عافانا من هذا البلاء. И хьуна байна болуш болу бала оцу стагехь милла велахь, и санна болчу баланах хьо хьалхаваьккхина хиларна ахь Далла хастам беш, Дала и ниӀмат хьайна делла хиларна хьо къера хилар ду хьуна боху. وهذه فائدة عظيمة. Вуно боккха сийлахь пайда бу хьуна иза, хӀунда аьлча боху, لأننا, вай долун дела, حين نبتلى بمرض, Дала вай цхьана цамгарций, أو فقر, я къеллалица вай зийча, أو فقد حبيب, я вайна везаш волу цхьана стагах дуьхьал вай дойлла, и валарца, масалан, я дӀавахана хиларца, نظن боху, вайна моьтту боху, أننا أشد الناس معاناة. Нахах уггаре чӀогӀа балане лаьцнарг со ву-кх аьлла хета боху боху вайна. وقد يدفعنا هذا إلى ازدراء نعمة الله علينا. И санна ойла вай яро, вайна АллахӀа гӀуно даккхийделла долуш долу ниӀматаш вайна кӀезиг хетар тӀетоттур ду вай боху тӀаккха. Оцу кепара вай хилахь. فلا ننظر, вай ма ца хьовсу тӀаккха боху, إلى ما فضلنا الله به على غيرنا. Вай доцуш кхин нах буй, оцаьргахь долу хӀумане ца хьовсу вай боху тӀаккха. Ткъа хьо хьажа волавелча, валлахӀи, хьайгахь долу хӀума кхин доккха хӀума хетар доцучу кепара хийла хьо дуьнен чохь нахе хьажа волавелча, нахехь долуш долу хӀуманна, хьуна «АлхьамдулиллахӀ» ала бен меттиг юьсур йоцучу кепара баланехь нах лаьцна карор ма бу хьуна. فنحن боху, тӀаккха вай, и хастам вай беш хиларций, نعلن, вай гучудоккху боху, أننا راضون بما وهبه الله لنا. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайна делла долчун вай Далла хастам беш хилар гучудоккху вай. ومدركون لنعمته علينا. Дала вайна дуккха дагардаллал доцуш долу вайна делла долу ниӀматаш, и ниӀматаш вайна дойуш хилар, вай царна къера хилар, оцу АллахӀ Далла вай реза хилар вай гучудоккхуш олу вай и боху тӀаккха. Амма шолгӀа пайда боху цо: فهي الوقاية من هذا البلاء. И доӀа ахь аьлча хуьлуш болу шолгӀа пайда, и хьуна байна болуш болу баланах хьо Дала سبحانه وتعالى ларвар ду хьуна боху. Оцу хьадисехь ма-дарра: وجدير بالذكر, тӀаккха кхузахь хьахо догӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, أننا ينبغي ألا نشعر صاحب بلاء بكلماتنا боху. ХӀинца и стаг цомгуш хилийла, я цхьа Ӏесаллехь стаг хилийла, масалан, я цхьа зулам деш стаг хилийла, и вайначу хенахь, и вай аьлла долуш долу доӀа, цуьнан гоч вай дечу хенахь элира-кх: «Хастам Далла бу-кх, хьо балане лаьцна волу хӀуманах со Ӏалашвина волчу», аьлла элира-кх вай. И доӀа олучу хенахь дуьйна, догӀу Мухьаммад ибн Ӏали Абу ЖаӀфар бохучо ала ма-аллара, хӀара хьадис далийначул тӀаьхьа билгалдина ду и кхечу меттехь, цо аьлла, и АллахӀ Деле оцу баланах вай лардар доьхучу хенахь, и хастам беш хенахь и эр ду вай, оцу стагана хаза а ца хозуьйтуш боху. ХӀунда аьлча и стагана цхьа сингаттам я сов ца балийта, я дуьйна цуьнан дог-ойла йоха ца йохийта, олучу хенахь, хьайна хаза а хезаш, хьайна эр ду ахь боху, мохь ца бетташ. Кхин цхьа меттиг билгалйина Ӏеламнаха, къаьсттина цхьа фескъал нагахь стагехь ялахь, я цхьа динехь болуш болу бала барий вай хьахийна болу шолгӀаниг, я Ӏесаллий цхьа стаг дуьйна балане лаьцна, масалан, хилча, эцу стагана хезаш ала мегар ду боху и доӀа. Нагахь дуьйна и стаг ахь аьлча, и ша лелош долу хӀуманах вухакхетар ву аьлла, пайда хир бу аьлла хеташ хьо валахь, цигахь чӀогӀа ала мегар ду и боху. Масалан, хьо багахь марха а долуш ву, цхьаъ дуьйна кхин хеташ эхь доцуш, могуш воцуш вац иза, къона а ву иза, новкъахь вац иза, амма охьа а и сигаьрка узуш ву-кх и мархий баттахь, масалан. Ахь олу-кх: «АлхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу-кх, хьо балане лаьцна волу хӀуманах со Ӏалашвина волчу, дуккха халкъах со толаварций, со толийна волчу Далла хастам бу-кх», аьлла, и доӀанаш ахь цуьнан хезаш ала мегар ду бохург ду и вай далош дерг масал ду. И стагана эхь хетийта, и самавалийта, и оцу хӀуманах юхавалийтархьама. ТӀаккха, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш боху, «وإن تطيعوه تهتدوا». Оцу пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, нагахь шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.